Dara, bajai khe bengsa. Nogo no wngna ta, boba beng thangnasa, no kanti rogo mui rok song tong khana. Do ako ni hinka de dara kisa, bajai bai kisa malai gena, khatang suka ble bajai nobo. Oi, khada khana, bengo nwng. Tamo khana tongo. O, phaikhe de yango. E, phaiya tong khode, iko mui kari kwlangna. Amo phla phla makeup rok se khaima thangna. O dress rok bai sitra kolom twi bai bai wng tongkha. Dress bo kwtal se change khaima thangnai bwle. Biko dara bajai tamo le tongkha se aswk. Phaiya no ta, mui rok kari tongkha na. Oi, phaisina ba, tamo aswk ler tongkha. Mui muni se kari kabna hwnkhe ba kisa lekha ta. Ai basai. A mwnai chak si bwlasa. Beng phaima tini lama korogwi sokphai kisa chini nogo. A basai iko yong song jaga phaimani no hwnkhe nongni o jaga hap thangno hwnwi hapai kha ta nwng bai ko je Kalibari phuru malai masi hwnkhe. Do mwnai chak hapai kha bai belai se kaham wngkha maji thanjri do. Ihe chaliya basai. Kam kwrwngya bwlasa nini chai thang sidi ta. Au chai thang sidi, ani yang ni mui rok no thok kisa chai thang di ta, mui kutung kutung songma ba. Do akon khe ani bajai sexy se chai di hino hwnkhe ba chai thang si wan ta kisa. Ba kubui de ang sexy. Yes, of course, my bajai very sexy. Amo naisa rok papa, malai ani malai ma ekdom free khe kok sabli. Bajai nwng je free hwnkhe ang bo free wngkha ta. Free bai free wngwi se chwng ba amtwi khe tongmano he da bajai sexy. Au ekdom right kok nini amo. Ei, tamo sa nongni abo? Thapra dari na muchung jak bai norok ang bai. Tamo lachijak tongkha, nini dara ba amo majak se khaibla se majak. Haino se nono sikri o. Ba, ang khe thamchi kama se bokhorok phari tei phari tei, nwng khe majak se hinwi sai tongkho. Buile sada swprak no swprak jakya biha joma, nwng no swkang ang bai bokhorok phatri tang jaga no. O bachai hinkhe ang thangka do. Thang de bihi asot, nwng ba o jaga buini bihik no nojor rina bagwi se phai bwla. Tei kobor nwng tamo wngsa omo ha? Nini kono man sonman no kwrwi da? Ama, man sonman gwnang jwngma. Lachi ada nwng kisa phano amtwi kok satongna bui bai. Ako nwng le tamo aswk joli jakha hino, kunu ya, kunu ya. Nwng sajing ko tamo dire sumjak sa? Genji sumjak. Hingke tabuk khe tam sum phaikya abo? O, mama songmani kolomtwi bai, bai, hingke ba, change khai hingke tei. Tei onyo dress kwrwi khe nini bihiya jwngma. Nono ang bo abo horo thupru sumdi hinwi se pai riphe bile. Tabuk tamni nwng sum phai hino buini swkang rogo. Horo thupru sum thudi himphru kai sum thutiya. Tabuk kai sum phai to buini swkango. Ama, aswk ri kaham rwma bikhumung bwchana bagwi ang eno nwng bai thupru chum thuang ta. Thamchi kamani ani bwsakni bikhumo theng theng wngwi bwsai tongma kha. Biya jwngma bui bai sexy hinjakale eno tongthokjak songna sak sak. Tamni tongthokya tongna se? Nini thani kisa phano sanskari rok kwrwi kha da. Nwma nopha phwrwng rw he da nono. Siya sexy po sexy. O, agi sikla borok khe sexy bwrwi hamjago. Taibo khe sanskari bwrwi nai tiro. Bwrwi sagini abo khe. Ang agi sexy bwrwi hamjak phano tabuk sanskari bwrwi nango. Ang saimaya nini sanskari rok. Ang agi bo sexy, tabuk bo sexy, ulo bo sexy no tongnai. Nono hamjakgwi nini bagwi ang change wngo hwnkhe nwngbo ani bagwi change ma wngnai. Kuma tamo change wngna? Ba, tamo change wngsi hwnwi swngwi si tongkho. Hamjakma maso no phelek ta nwngdi hinkha, nwngliya ang. Taini maso kaino suak ta nwngdi hinjaoka, nwngjaoliya ang. Taini maso kaino bwrwi rok bai text khaidi, joli uhini sajaoka, bwrwi rok bai text khaliya, kok saliya ang. O, ulo khai chwla rok bai kok sama suru si joli tiphu, bini bagwi chwla rok bai suru kok ma saliya ang, dol rok bai suru ma tongliya. Taini maso kaino bike kana muchungo hinjaoka, nogo balai rang kwrwi tei bike pajaokha. Taini maso kai tom sajaoka, T-shirt bai mwchang tiya phu, shirt mang pai chumdi phu, bini kok bai shirt mang ma chumjaoka. Ama, ulo. Ulo khe hamjakmani sara 7 mas se kaya kho, saichung tong se maliya po, kaijaknai se nangano po. Bini kok bono o ani sikla life no kurbani khaiwi kaijak jao kha. O ulo hai kaijakma ulo mas kaisa se wngya kho, phunjai no se tangwi bekar tong income khaidi hinjao kha. Bini kok no khwnawi ge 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 kama khajao kha. Nwng ba ano pura putula se mano se bele nini putula. Ang se nini bagwi oxygen swng hangkai ba, nwng ba ani bagwi wngdi ta. Mani ang. Tar mane nwng ano hai se hamjakya ta. Jesa hamjak hwnlile nini kok mote change wng manana. Nini change wngdi hima rok se phok sen use ta khaidi po. Wak bahan ta sadi po, borok ongkharno po. Tei phanjini se ang wak bahan chai hayo, nini kok bai ang kana kok mata. Ee, bikhe jama nini bohok ongkharno hwnwi se ang bo ta sadi hwnwi mana khai bele nini kaham ni bagwi. Hwnkhe nwng khe tangwi sasa, nini khe bohok ongkhorya, nini khe body da ongkhor, wahan chakha khe. Ang chwla, ani bohok ongkhor phano kuno wngya. Nwng raisi raikos, bazarni bai tubukha hwnkhe saichung akai chathana bagwi se buino, tasa di phungla sana. Tor bikhe jwngma, chana khai chathorwi bohok peto twa khe tongdi, sara din 9 mas ni bwsa chujak hai bohogo. Aswk din chama wngya na bla, bohok ongkhorya na bla. Ang daily book down khairi hwnkhe tai nini bohok ongkhoro. Imi, lachiya le. Nwng da lachina nang na ang, ang da bui bai sexy hinjak na, nwng da bui bai sexy hinjak. Akon, sexy no sexy hinya kai, nini bokhorok da hina, na kai tamo aswk joi da hino. Nini bihik bui bai sexy hinjak ma ba, nwng ba sak sak no proud si feel khaina nang bwle, sexy bihik ma kha hinwi. Tama talkani proud, ang sajakya bui bai amtwi hinjak ang ke. Nwng sajakma bai da ang tong, moji sajak de, moji sajakya. Ba, nwng ang bai tongwi da amtwi kok sai tong? Duk, norok bai kok sawi siya, bwsani kolom twi ongkhor dorop si bwla. Norok bai kok samani, kam khamai bai baksa, bwsani kolom twi kolom twi ongkhor ma tang bayu. Siring siring rogo tongma sao, che. Kok ta sadi hinkhe ang bai bikhi jwngma. Kok ta sadi nwng ang bai. O bikhi jwngma bai, bahai khe tong thanani, wana sukha ang tabuk le. Do, dud pati bai cha pati packet kaisa kaisa rohola. Dara sajing basi paitala kha blasa. Buphuru phla cha hai paitala khasa sajing go sinogo nungmani. Tabuk no paithang rok. Akon dara khnaga de. Baje khe tamsa aswk sexy hino. Mar wng tong bwle. Nwng ba pura kwpal kaham si dara, ekdom kwpal kaham. Ang o bosoro no kaijaknai hin tongo dara, baje hai bwrwi mankhai chakhamu ta. Pura bajle perfect sexy ekdom. Tamo hinwi kok sa nini obo, siya mangso mosini khaijak bwskang nugwi khwtwi monokma hai. Amtwi ya dara, bajwino bwrwi kaham hwnwi sama kok se, nono ko kwpal kaham hwnwi sama kok ta. Ang moje kwpal ham to, moje kwpal hamya to, nini kuno problem da to. Tamo ani bihik kai mondir ni gonta da wngsi, kok bo phai na, tang tang khai tam kwlang gana. Tai khoroksa haja wano, tam kwlang ja wano, nora ano tamo wansuk bai ha? Hai dara, tamo hima kok nini abo? Tamo hima kok se hinwi swng tongo nwng lachiya khayo ro. Norok kaijaknai hai kaijak paiya karwi sikla bura khayo o jaga buini bihikno mana nasigwi khwtwi choroi tongmai khe ta na. O sot rok.